Joshua ulayat uloyong iya kakunro abaskem. Joshua ulapai haulei hagijing duwai. Bagum kau ulapaya saudong ya ka Jericho. Adun riu sngilente. Akajing yai kabakado kilingdo. Kilaput ya katuroy kilarisa siyaw. Kumatit kinsan kakunro kalakundon. Kenro ka Jericho lagelon ka bashirke kiku Israel kiyen dabar ublay kipo badriu badra ban indukho jingjo kalong hangko Jericho jingjo kalong